Ne, uzmi beb, hajde uzmi je. Molim. Molim. Hoću uzeti ja beb. Ajde, daj uzmi. Ajde. Dođi beba. Dođi. Evo je. Juj. Šapa. Ba. Ba. Lijepa. Je, slomili smo glavu. Mali cuko, lijepi. That's Pepi. Neću, izvini. Čiji je to cuko? Reci mrak je, cuko, spavaj. Šapa! Eno uze ga, Ena. Hajde, ponesi cuku kući, hajde. Hajde, ponesi ga, hajde. Ponesi, hajde. Ne može ga dići. Hoće ga Alma ponijeti. Ode, Ena. Gdje ćeš? Poži ga gore. Ha? Poži ga gore. Ma ne znam, smijem. Hoćemo ga ponijeti. Smijemo ga odnijeti. Pitaj mamu, smijemo ga gore u garažu. Sačekaj. Šta je da ga ponesem? Nema nikog gore.